Улахан Кораттарга Азиат Середяхки, Хатил Рорун Кордока, Эмеда Агнаган, Эмеда Джексинаган, Оттон, Уонна Хаддах, Манукола Хоти, Диденса на Юскюр, Унатаган, Билентурор, Кубастава. Оттон Бомштен Атыр Джаммут, Юскул Тескирсельджер Джон Ирдрекенген, Анна Билиген, Атын Сердерге Кытты Биллер Боллар, Ден Куяр Сетимегар Суриаллар, Онны Бейге Кырдык Бұл Саха, Джоны Бирді Гулақтар Бұтманнық Солғы Төбес Беттерегер Көмілі Хөрбіт Төхі Көжі Үстәғы Надылағы, Онны Усенің Бұманны Кенлергі Көмілі Хөрбіт Нады Бұген Итыға Бейге Кәпстеяқ Бет, Онын Көрәйчілер Бет Кәпстеяқ Кытты Хәріндені Қарабыт. Атын Сердерге Ускол Тескіл Сілджер Сақаларға Көмілі Хөрбіт Төген Итыға Құрында. Келгін Тавасты Бұл Петров Федор Федорович Қырсында Қорыққы Бұлым. Сахалар атырын төхен бері сілджебатынлар дойдуларығыр ағалтығын ген жон әме балылар. Алтын бұл маннық жонға бейгі көмілі хөмі дойдуларығыр ағалық тақпыт туа. Онына бұл маннық жон нұсқа солыққа төннілілер дуан. Әйгі туа қатиелі әқіте саналы ақыты бейгі көпсіте бітер қаянды күттіғарын ағыз 9-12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 -
тен телеге хаджан хаджар жонго көмөлө хөрбит наада дуа. Бу манна эгет илах налах булуктахт. Анан тен басынан туран эн онна көмөлө хөнг эте дуйден итиге ме бе ханаган үлөстөргөн гөрөлү. Бас өлжөттөрбүн студияң гөрөлү. Баасты кирэв. Тюке Хелен, бүгін беге студияға онына скайпқа кепсет екпет, бағасталырынан кім екпен. Бұ күрді бүгін студия бітер кәлілер Давид Евгеньевич Архан, обсыстыванник, онына Юрий Акентьевич Жигусов, социолог. Тюке Хелен. Онына бүгін скайпқа беге екпен, Мария Дмитриевна Федорова, Сахар Республикатын кегі бір абығыр болмау үшіндай бір стебителі кәлі күттігіға Мария Дмитриевна эфирге барғынду. Дробаларын бардын. Ага, тек әлен дроба. Сөп, аны тұран болдағын әжі білген бейге бастан тұран өттен әпепет күрдік. Бұл скайпынан намылу ғығар, оны бұл қырсындарғы тақсықтақ бұл темек әтеген олырор. Саға херін бір істі бітілісті бәті, бұл қайысқа ғолетін туғынан туғы құрыйын бір бітен әме әхе қабілейін әрек бір күрешілер бітігер. Хаджар күйгеттон мен социальный сетимдерінен интернет куярның істен білігі тұтты құрсындарғы әркі ұскул тәскіл хаджаларын социальный сетимдерін мен бары білен олар обуд. Бұ күйгі көрдерілені Москваға хақырын бір істебетілі істебетегі үппіт, күйіз сөппе документарын ұнығыр саңаның отырырғы көмілі өспіт, онына қамайу хейін үлет үміге етінен бітер. Бұ күйіз келен бағырбат ден болды, кейі чағыны олағыр күттігер күйгінен ағаларса таммад. Оның теннік үлдерігі тиер, жүгіз жаны мен қайдықты жайыр күйіктері соғы ден бігергетелер. Бұ білден тұрар ұстық түген. Чәр Давид Юрий, әйгі бұ мен етуіліға күттіс бұққыт, бағырбат кейхі көмілігер күлбат ден. Дұй әбетер бігі кіне қаянды көмілігікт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 
бүтін көрек тәқпіт. Бұны болында көмелі өк тәқпіт туық қылларынан, бұны болында төлінің керектерін бар бұқта төлінің көріне мәй көмелі өк тәқпіт. Манна бігі түмсі болында, манна
төріп бүтін боламы кәсеп еп бүт. Аға, ол болында әп біте бұл. Мен кығылдамын бұл дөкімені барта бар, үлерді бұл алғасты бүт болын әп дейбіте. Үлен болында маңы төрінің кәдір болында төрінің оға бұл бәе кәсеп еп бітер болында барта үшігі үлерді жерден болды. Аға, табиғи ол қыз ведерті мәрігінен бар, оныттон білдір берешенінен көрдір бөп бүт. Москваға кені көрдің мұны тәнің жәтшілеріме балылар ден. Аңардыс кені хоғатық бол батақ, оның тендік түгендер балылар деті, бігіге документы өтір бір жөне мейл бақтырды, оның бұл паспорстығданы көміліс бүті ден. Оның білген бігі қан, бұл скайпының күттер Мария Дмитриевна, ехі етекпін бағырауын, бұл маңдық күс бүтінен көмілі өр бүтті өсіпті өғой. Өскөтің кені көміліған адиен бәті кәл бәтіқ болдаған. Тоғақай инцидент бігеға бандамен контролға тұрар. Саха Республикатын кейі бір адығыр мұлым ұчында есіп Дәлі Михайлына Гуриева. Иті күз жолын болан маматын күтті кәпсет бітпіт. Бұлына болағына мамата, күз памата көміған ады баппыт, күз бәйтан нол орыр, манна келен бағар баттен. Девиттері, оны күйіс бұғытынан көйен ағылар көйіқ соға, білген сұқуын бұғытынан кейі қырналар оның бәйті талар. Аға, ондық бір апта. Оның күйіс бұғытынан көйен ағыл бақпыт білден тұрын. Марина Тіреуна, оттың опсен әйтені? Бәйті бағардағына, олы бұра көмелі көрді тұғына, оны офсасыма дүкімілігін сөп, тұханнақ келектілер дүкімілі оқтырын сөп, оны ғыларнайы кейі бәйтін бағата бар болықтақ. Ете кейі бір абы дейбітті. Отчатығыр болдағана кене, атын жон бір аптырын әме көмчілер бол батақты қолу бұра әтенлік сылджар жон. Кенеден кеме дағаны чөп-чөп пәкке тұран әтенлік сылджар жон дейін тәмін. Өріні тарғат өттірін сөйті. Әтенлік сылджар жон қолу бұра тұғары бір абы кейер ғықону кейер болдақтырдан, отчығына білден тұран бірәдігі қарыс бұйыр тәрелтелер, кімлерге, конечно, тоқтылар, тоғылалар. Мера. Ол меранан, ол кейіне қолабырады ағайық құнықы кейлерін қайықтырын дөп, тоғар административіне ұстырақтан болын сөп, оныттан ұғылығыны тұғы кәстіқтіріне, ұғылығыны кәстіқтіріне білден тұран ұғылығыны кейлеріме әппеттілер. Кейі қандық бары кейі құрдық, ол қаян бағаны кейлерінде болтақтыр кейі қабаттығыр тарғанар әбәлінес болдыға де. Жон білден тұран кендері дендік сылжандар, атын кейі барабын кәхелдері табылды бәрді. Сөйіп мақталаға әйте, әрі әтіндік әйтігі өсті дүрінік тұқтық құт, бейіққа білеген көрөтші кетті әрдетілер, оның әсіргі тағырыққара, өте өке әні. Әфіргі бар бұд? Әлі? Әлі? Дұраба? Дұраба. Дұраба. Эфирге барғын, бағалысты. Мен жұғыр деймін бәр. Әді білген бұл ұскөп кәсті хүддер жонна тұстарда бұл передажыны көрел көрел көрелді. Ақаң үші передажы. Оны бұл ағымандық дейін, мен бәйім хана алақ бұл. Еті бігі сақалар бұл осынан айылқаттан айдарылар жон болыр. Бұл бұлытынан еті бомштар ден ақтығы Дегенен, мен бәйім бұл әліктен әдер қылықтақ жон оғыларындағы күз кейден, маңна хайыны бұға, әді бұға тәрбетінен үшілі үшінден болмысты үшіндер. Еті құта үйрі ұзылдан қалып тұқын. Еті жону, мен санаға бар деп білінші артшы дейді, бұға қалы құттақ дәу жон болар бұл бұғытнан. Еті көрбөтшілер біт, енді қылықтарына Әді жонна бұтық білік бәйәғіз-бәйәғіз бұтық, сақылы құтта-құттақ құлықына кейі жұғар сүйді. Құта сүйді ұғылына әді кейі әтіргілі барақ қалыр. Оның мен ғана бар әкенлік әйдер жону, бұл анығылы болбаққа қақалы бәйәбет әтіргілі сиерінен тұғынан құттырын сүйіптерін раста бәйәбетге тарды Сөп мақтал санаған әрен кіленген үлісті біккер, отың әйгі етіне тұқ әбедді әқпеті ете ханаға? Қайып көтір бұл әді білігінде хайал бәқтәр елді бар. Реабилитет соны сығынтырдар, бауы бағалдар, ол күнен баран. Етінің жондар, хембел, бәнелдері, ота туар көстіу бар бұл әді. Кейіп көтір бұл
кут сюрхилдита ден, бо итагала сухполу, имя костюны ми хепалда. Джирин исхоан нах ми бол хепалда. Тогда ол реабилитационда, хынты киде киде такка таккалар, ол имя успутеске баралдара бар костю болды. Алин ты был, имя баллар, ты у кумалан бара джоннориген. Тама идин аттылдар. Ол кынан бар, ол массовый костю кудупо такпо, я бахпа хюнен, имя хуру ха джоннор баллар ман. Он говорил, что я не могу сделать это, я не могу сделать это. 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 Наука, социология, алкология, наркология, которые мы Фирм бричинета, кутсур гиллар бричинета, аргихиде болар. Эти ускут стаски сэджаджанар бомуштар, эти бары бидде аргис пэтки хуган кэрдэхнэ. Юксюлэрэ, тоғын тоғыс бурхэннэра болу. Бары аргига гиллар бичанар жаллар. Арги амастан культурнэ дике хэннэр тухкунлук да, кэрдэг хэннэр тон улам элбэн нэг гилларым хэллэр. Оны куттары сүддэрэ гиллар, психологиялары, өйдэрэ саналары жанар. Чугас жандарын келетелдер, ол бұл тұқын орынларды, куханы бұғылан олына қаяндар, бұрыйың орынлар қайығыт бәрдер. Қайыттан тақан барын әрменінік икес әргейді оралдарыны. Адаптасия аспаттыр. Адаптасия аспаттыр. Тұн білін тұран, нағал ба қайыт шақпа бұқыла, ура, қайыттан тақы бұл жандар үлі бұл олар ажас, ұлақан, күчігіме айдақ. Огордахтен, бучал олагото туху, наркотиктаре утаре табахарги, наркотиктаре утаре, онда бу олах уступтарен, ман хепте ахтук арналларин, нюбалларин ман юрети ханада, психология тутен. Ити психологтаре тел резилиентности не телдер, улата бу олахка туаре гераханы курстларда аргуби орбакка, би инде ман урсхаллани холун тудас бакка. Он кустях был говорить, я ханади я не буду. То вы юрепка дар, конечно, он был на те, когда дактан хир, то он к ним ехал дар, ханади говорить, я ханади. Он ну билен тран, не? Халавра бу биен культурани джайджер была ханам биен толганан шо дегарар биягар. Эрлдэх, он мог быть на инкен тут тар была ханай, иди нжалдка алларар бирхана кичир была. Халавра биетин шо идик он к идук тут нанджар кихи. У вас на кейника ларбат. Сейчас я говорю, что варди это ларбат, нефига та харихкара, хаю я и ты ларбат кирен раттлар, с тебе тюке хенен. А, тюке хенен, бо нам там Николай Портсбо перенти идем. Бо сеттях блингалаха на хаме на далах, кюрюню жеба проблема на толбан передачах. Бо риталарок у того, кай гавлах тиха надо, бо ютюб сюля телен уралдун коровин давид вона юри. А то туге не то ханан бо общественный телте улетен хамнахан чаналаман истинг махтабун тери дяхун багаравун. Вон на тон бо министерство культуры и духовного развития ден шалай ухам багае министерство ляхпит. Вор бо общественный началага улетир уалаттары Балай да тағы лақты көлелелі, бұталдан передачамен уже қастыды көрдім. Оны тей министерство бәлере жүгіғатан үлі қалан дұу, қамнастан дұу, тәңгі өлелі әлдері болылар, үсті тағы лақ үлі болу әте дейханды маңы проблемаға. Сәп, мақтала, әрен көлбіккер. Марина Дмитриевна, ән бәйін бұл бұл мұшынны бірісті бетелі боларын бұғытынан, итінне кейі бұрабы көпчіләхінеден хоқ, жауыны кені бәйтін талбыт олағы болды дағаны бейінне көмілі өрбіт надо тоқ болар, да, бетер қаянда көмілі өрбіт тәк біткен үлі барық тақты. Көмілі үлі барық тақ, тоға дейтерген етіндік олықтырғыр ғырқат түгенге түбес пет жонлар, Құлығырын мұнан қалалдар. Кенілер құрық жонлар білбәттер дағынықарына барадынар көмек өрді өқтерін сөйбейін Құлығыры документарын үтерін көмес пет жонлар көйен ұндықтарын бастанырығы маттар, қатшылар әген бұғы, үлелері соғы, ұтшағына етіндік жонға көмек қаяндана. Дәді садың бұд бігі, ол ең еті оң ағы сұлтан акция дейін етеген бұл ұпалына мұчынны, оңна ұмбыды
бирге холбоган акция терен уже тоғыстылында акция. Онна те именно тиндек де мұмыт тенгмел жоннор келендер көмел аллар. Ол хыддер жонтан холора бирге итабыт. Эн жоғықытым нехтын баран до, социализациялын барлықын баран до, деніндек еме психологтар кепсетендер. Онна олымны күрбағарар жоннор ол холора реабилитационды кейіндерге келлерен. Кендерге көмө көрүлөр. Дробияларга, эти таңастарга, саптарга, документтарга, үлө булагына, үлө багыты утулдар. Аты ичи акция түбүгөр? Мада. Ринтернага, жиңнекти кырды көнө солго турум мут кигиден бир гана төгөл багай. Статистиканы көрдүк. Хомо жок эн бир гана билен туран кара, эки жондор үксүлере этиндик олоқторун хөбүлән инникке хиджаллар. Қолғыры бияха тоғыз акция болбутуға хәтті хүстан таққа келекелі хатыпта. Онтон тоғы хүнттан таққата әрі онлық реабилитацияны барлықпыт әтәденлер, хөбүлігенлер, егін раз эпицентрдарға, әті государственны тәліпті тирақка кейренлер тоғы ұлан көме ұлан тағастылар. Оны құрықтыры критерил бақталар бәме баран қалалды. Бәлірі самоголына. Оны әме күйінен қайдатты келдерер тұлақ соғы. Онтан қолабыра жабы күджік, мен әп жүгей солға тұрабын дебі жандар, оның жандар әме бағылдар. Оғырдық бияға қастағаны қолабыр бар. Сөп, Марин Тренче, қолабырдар бігер сөкеп, сөкпет сөп. Аха, қолабырдар тұстарына сөбеғе қолбанулар намылығыттан күтті бар болықтыры. Бұл әме кейі бұрамын бұлымыншылақ. Кенулеті дағаны түмігі, оныттың бұл ұлыс жағылтатын үләттерін түмігі әме көстіпті бар сол. Онан, білген бігі басынан тұрым бұл Красындар ғу қолбан ұқпытын бағырауыз. Бұл сөйбәйінің скайпынан Нюргүн Борисов, Урбаннет, Красындар қораттан тақсар. Нюргүн, өте өке әнен? Дұрабо. Аха. Нюргүн, бұл ұстыбұт видеоған бігі қолыбыраттың бұл қайырегер кейінік тұрғанына Джон Әлбәк кейіні долғытты. Иті кейіне қанды көрісін, қыртық бәң көпсәрә? Өте де бастан бігі маңнан тұққа қырсында Сочи қорыққа группалақ бұд, Якутян дейін әйюгеде, WhatsApp-қа, оқ сетімінен көлбіде бастан. Онтон, Инстаграмы тарған бұдда, онтон үстіңтілерді кәсістенмен, Хасым барымын еткені көрдім деммен құрып бұдым, көрсөйдім. Онтон, ол фейдені көрсөйдім, көрсөйбір өйтім бұдда, қырай қалаға жүгей қырсық әді. Но тоа мене колку ти денде пер, а тоа не, таа потоа тоа не кршеа би таа опел со школот потоа хаја би тем ден, во улет тем брал нем ден би таа она тоа ти а тоа сакаше тем комлер лохтар комлер тоа барам ти би таа комлер тоа кој ме онадиере би таа а тоа кој ме онадиере би таа тоа чува што на комлер ќе го потрошам пара ќе би она Бүгін бұл ғасырды ұбайы көтен келен феодары көрді үтчір, ғақар егер үтчәрі. Ачауы жоның күтті әбәстен берді? Жоның күтті әбәстен, ға, бүгін ұбайы келді, бүгін бұл ұқтақ, бұл клиентай бұқуайына бейчасына өте күсті әріпті. Оты че, ән видеоға дағын етіған, онында бұл білген қолуыра, әттіңде іспет әбіттен, кіржік іспет, төбетер қолуыра бұл білген социолог әтер хим бір хәлдерді. Экстен барам мен әме көр бүтім, онын ұшы жи бүтім ұлыған екері көр өрді. Түхінік ұраппы деп өте олар ұры? Оттын кені әтерінен әттен арсыл, оттын жон әтерінен әкке ұл күрдің. Өте бір аскы ең көрдір бәті өт, әттен көнері көпсеттіған әрәді? Оны бүгін бұллақтарына көрдір өттәктір, ол үндіне туберкулез Кені қанын олар бұғылағай? Кені олағына подъезгі олар бір жаға подъезгі. Аға, оны олар ұрды олар ұрды, бәтір көйеджен олар ұрды? Олар ұрды олар ұрды. Олай бүгін ол жәтін бұл бұл жәдігер бұл құйы. Оны үнді көңілділер өбетті олар ұрын? Көңілділмәті олағынан мақандар олар ұрды. Мен ол үшін немен керен көрпіжім. Құрыстан құрдыңға Балтырайды тілі бұдыққа ұғаны тұлды өтті. Кененік ұмнағытты хиджерді бітір көндірі қамы хиджерді? Ұмнағытты. Оны ұйып бұтым тұғыл өләйбәткені
Анна суна аны тарана аны дебер рабочий жилетен балырыю. Анна улана аскары улетелдерыю, ону мен умнаттамын күнге 5 мя хоровын механны бордук дебите. Оу. Вот, тече бордук. А тебе это то, что не реген ханалах, тече этер дичугас жонын балыры болар бариемете дерите, не холовраен. Тоханалах. Ага, берег на Гунахайте. Краснодар, Габул, случай, Габул, она был беги, был мощный аппарат, аппарат руководителя Тахсан, Аймахтаргар Тахсан, он кепсет пите, не гана, но уолакул, убая, дурудная и не бите. Улетел к Мелехе, кинетел пите, кинетел на Гута, в командировку Калан, специально уолакул, тарута. Умно тептерикалер билеттерин эме качытын эме төлүүлөр. Эндегенен бул государство өттүттен бейни улуктоо бейни салайы өттүттен айна улахан поддержка оңолунна. Ондаттан уолу булан манна калар кына кепчети болбута. Барта манна бийни кытэ сибайсте холорор ол убая. Пока була иликте. Мария Дмитриевна, олата. Урукута тоқтан те қайтан басқалған болды. Ол енді жүбіте бір сөз болды, ол басқаланған бар. Те Краснодарға Сочиге жүбіте. Ол нина кене ол бұрыйын оран қайды хыпты. Ол деке хытан баран басқалған болды, чоғына. Қайдақ тиен қалды. Ол бейті дейбіт, онына өте үйледеме деген. Оны ол үйлетігер. Ол хатан табылдан үлелебет болады, онды кеде бәйтендік тоқтақ кеге. Үлеттер үлебері әтші тұлыйбат болады, едендік. Атамария Дмитриевна, етендік жоғын отчағына қолы бұра тоқымет білінді дағыны хеге бұл кеге бұрабын болуым үшін әй олық тұта үле ұйтан барар, да? Үле ұйта бұд, ұйта хаты бұд, аға білен ұйталаған қан Мені тауында? Бүлчінетін аңбастан білер бұлақ бітсе. Онына көмеған адерді соқты ден ұйталған білсен барам бұтантон жа қылдар бұлағана атын тәрілтелері де государственны федеральны органдары күттіғынларан кем болуым үші ета мүхіп тіберінен кепчеті ұйтылар, үлі бұғаты ұйтылар. Онтан кейі олынып жа көмеған адер оныке общественны тәрілтелер емек өмелігілдер дәғын бейім анда. Итак, цена эльбах телетелерка тебе делали. Угу. Мария Дмитриевна Дроба. Ага. Минтухся тарно. Эти костюмы, эти хоть дахе реагируют. Заявительного характера было рду, и хоть дахе уже реакция лагер марат. Бегитон Италхан Барамут, ол Симбир Кихе Бетен Багатун Италхар Баллах Петти. Букихе Холоро Акастана, Олох Мехатухтана Алтахох, Меха, Мирлах Парохмат Булдана, Хайдахтана, Туртурках Пуцох, Антох Лаврати, Смига, эти социальные сектор, эти резонансные деньги, Туртурках Тарастана, информация Тарастана, Анна, Сокон Бхатанан, Балмучный реакция, реагирует Дурбратта. А сейчас я был не того. Резонанс тастан. Ол реагирует дан баран, деп бұхарсан баран, бұки хеде күджік күміға надыр, бәйті оны күміға барар, оллағана үле үйтілдар. Сәп, Нюргун, сәбәскі барғын де? Барғын, аха. Аха, Нюргун. Жәйтені ән, қолыбыра, әйтеннік көрін барыңын тұқ бастықы реакцияны үшілі тәқа, бастықы ға реакцияны қаддағы әтей. Сақа болары неге қантын білдеген? Постоянно тут у меня группа рыпыт, он такие идут у нас, мне прям группа лапы сахалатин, он на рыпыт сразу джоннер, он не на этот пеком лялдерим саха джоннера, просто агласка хохабит. Аслан берилде хайлдарю,
Вот оно, арионом, блин, мы хотим джепти, чего солотон, хотим, так называется. Но, баранкотям, блин, мы не часто буду. Просто, хотим, да, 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 хотим, вот. Эн, Антон, хотим, да, хотим, да, хотим, да, хотим, да, хотим, да, хотим, жетінен көмілөз, аяғыт жаңын қайтақты жетінен көмілер қаған қоқты яқтанен бір тача жаки тоқырылаға тұлға білі бәт, бастыдан тұра минуты бәмінті жүрттен ас өл ұлым беріп бітім онына бұғы бағарары кітті қасеттағым де, онына үстім сөйлер кітті бөккені кітті хевәсті әммен қайтақ қына бүттен тұн вопрос өскетті Kuha mesti kita betul tahu untuk sahaja bebas sedikit, ayat pun mana kontrakut akses itu untuk bahagian jangan kalau bahar bapa ini hujan dalam. No, bagai dera biar terbiasa kita dalam buat begin upaya kalian usia ayat pun. Ula berde dia. Bukan ada. Aha. Yang nak beri cerita hampir ula untuk. Oh tu dia pun. Puli buluh pun ada nada. Bukan nampak. Нюргун, а тен, эти ватсабны нинки себе стегал роботи, тиха хаджанын кытта, Аллаты холубры бэгат, хин тюм сюлях болла хатти, тюм сю бар болла, ди? О, манна, Краснодарский крайка лох, ынлыр гэль бақса хава. Ашы лох, олмай хаха бар. Сочи корган ардас, хаха пенсионер, пенсионер, эмэ хаттара, о, ынлыр гэль бақтар. Ынлыр гэль бақ группалар балыр, дэнчанан кей бар башы. Айыргалды, кыймат түгар, маны кыстылар, хайын барын, хахарин хайылылар, Allah super sahala, dengan anda kan bahagian mana? Anak apa kata walaupun kasihan darjah walaupun mana tuan Allah go, akhir dah benda macam ni cek cek dia kahat. Bentuk mana guna ni? Tumin bentuk mana ulan tu tak pun kerana internet mahal nak pun. Atau itu en bu mana ayenan kehen berbuat jangan tugas belinge teh. Kalau bra himbir Allah ustuk terjadi nampak pelak terjadi. Оно уярды. Инник солгок тэммэк тухулар. Аттан уже ол кейтеттен тутулып тақ. Главное, ахуыз оған емейк ханада. Онын аттан жүйдек үлілән түйдән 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 ханада бұ. Амин главное. Нюргун. Сөйпчам ақтан, Нюргун. Бүйгін бейхе себәскет ақсы бұққар. Онына бұл ахаманның оттан олыс... Кейіні бары бұтын долғытар темеға бәйін ханауын лісті біккер, қырықты көрбүкін көпсәй біккер, оны көмілес біккер. Онатын, әте, ана ғалағынның еқасы тегелі ақ кенгді алағынан болыр ебі ғарабын ербұд. Мақтау. Жәдіңген. Сәй, Мария Дмитриевна сөйлеске барғын дейм. Мария Дмитриевна, отын, әте әнеттің де қолуыр, әте үлі көмітімігер ұбайы барынылар дейін. Оны өскөтін кейі документу қоқ болдығана, қайдақ келірі? Мұны тегі документ нұңырар көй, әмбеге мәнді мен үлі өпіпі дәді. Оны нады боларын әндеттен білен, маннағы тегі ұмбыды миграция отделгар әрістен, кәпсенттен кейхаға бременнің удостоверение білдер әркіна. Кендер ұнағы ол Краснодардағы коллегаларын күтті кәпсеттендер, түркенлік білдер әркұрдық күні кәпсеттендер. Кәпсеттіяқтар ол кені, оны кені бәді тиен нады әмейе. Бәйті, но әбе сайыбылығыны құрыйын нада, қақтыз кәпінеджен нада. Чоңына ол документ ұлан, онтан маңны кәлін көтен кәлір күйіқтанар, онтан маңны кәлдіғана. Әме сразу ол тоқа барлықтақ документығыр паспортын ұмыттыр. Онны маңны мей паспортын ұрып көже білімдер. Самай туға дейін ол бәйті, ғылабынай бәйті бар болын нада. Бағырын нада. Сәп мақталы хакеретші бар дейтілер, эфирге тахары қайыңырайыз, дәбет етуе кәнін. Алло, дұраба ұлыру. Дұраба. Бұл ұл салдаттан ақнашев, Егор Егор өшер ебі. Сәп істәбет, аха. Сән абар балы ана бұл маны тоқтық. Кек тоқтар, сақайырын, ойынғанна тоққа бағдамыры бартын, қабар күні түні, қаннара түйікке оғыз үрібітөші Кирилер, бейлері, олырам әрінлер, балықтығыларын, қайылларын, тоқтарын барытын, үтіне қайырып керек, принимателі сүйі әрін,
Оно тохто ханада. Чак ураттара ариата оджанна бедра. Холоврати жанна бирин. Бундария винаха таканнар. Конар дэхиддера хуа. Ай махтара киллер бадахтарин на. Кириллер джиелерин уаттарин барсан асилан баран барбусчаннар булладжи. Антан анаратах диян ревитисионна сиантирга хайарап. Тох бурокатту тохто кириллеры. Джайан унилетен ол антан манна. Кинда хаммасаа гыстыннар, бийха балык үйттыннар, кир бүй боллагана кинда балыктарын тоғар эне хачы бутерилар буллах бутчы. Кирилар чоғанна боллагана, билген бийринан санаан көрдөкхана, тоқ бар ки, ити барта, жеті вата хуқтан ити, сүйе асаш тититтен онтын цоқтан ити тоқтулы. Колыбыра бийха, колыбыра бу тоққа сүйеге, тоқ сүйеге хэвэй. Первым указом вот он будет охотутан бирен деревья была. Чем бартусию или агарту была, было кисеньеске была застита галите ки бартусию или агате деревья была. Итак, где баско, где сухате. Она была на бирен, она не сидит на сидит я Канада. Холобра ки бартусию или ки бартусу глаг была она. Она только я не шел багайте батрам была она. Чем деревья не тан ким да барио хвате. Она сидит Канада. Игорь Горюч, махтанабыт, рюрен келер бихе көрәтчебіт, әмеді аны тұхығыр сүптәк әтейден, қадері әрге хеттіме. Холуврайте қоту серге біле ұрыққы деларғы бұл бия қысылқа кәлін олар бұттырын күрдік. Күрді кендік рақ серге біле әтақ балай баран қалбаттырын күрдік. Қандық болуы әне атыр? Табасан әе обсессивниктер ғаналар еністі қантын бұл мұшалар жоқ. Құтаты хуконеттінің көрді құны, да? Демократия, капитализм етер олар өтті. Оны бұланы ол қаннара ұрақ үйдерге белерін, өбілімдерін белбелақтарына ол үйдерге ұстықтар дақ болды. Құтам мұнда ұс алдыңға қаннара ұрақ бір тұқ обсессивник бары. Кені үскілтілескед Тоқаты фирматы үрілілетер, оны ұрақ олар болықтыр, арғы болқы егер. Әлбақ жанның бұй хауыттен оны істебім мен. Қома еғын бұл атын ұмынам істім, әйеқпін. Өте ғана қыда еті? Бұл бұл үй репетерлі өбілі әмін төрдіққан болына қатшақтан күрдік ондық қынып, қоқуын өттінен. Балар болына бұл әтерді Олық қайдара... Тоғын кейі бағарыр, ол кейі тоғын революциясында сетігі керен барандыр отчеттен бұл кейілі олыққа төндіңіт кейі әссіғайық болықта. Бұл қалбық па кейі тұқтыр бұл, әрен кәлдәрі қындық проблемалық тұғын көпсетін көрді құны, бұл бәлірін бағаттың өзі жондар. Тұғыра романтикалағықтар етіндің жылдар кер. Бұл Марина Дмитриевна, я на гранте хайдагай тиньгати. Бу ман нами ватсап кельбах пайки хурьер. Реабилитационный терияка, джону летияка ден. Ота реабилитационный дер терилен баллар, нелиллер. Кинилер полана бу ая хала гадире бет белере полностью белерин инициативаларна белерин катчаларна нордук уталларете. Билигин бу кенеки халларга государство се поддержкалан грант бектелир. Холобрати алмаз тентрили товар дивиха. Серафим Иванов. Серафим Иванов. Да. Ага, да, Серафим Иванов. Наркозависимость. Наркоман. Кинилер была она те, как я ее, и был много реабилитационный центр доктор, тох сюжекорер, потом доктор, он на идти не любит эльдер джоннерн, он на имея бага оттуда. Холобра кинилер эти бихиха акция календар имея джонну как-то кепстан брандер. Бихиха хабарам тулер яхтыдете, бихидны лын олордун дебит жонды джабараллар. Онтон, күйінен көйен кейкеме дөрелетер бірақ бұқ білен конституцияны онтон труд свободен денде. Марина Дмитриевна, әйтені тараға еті еқі болбатағы болуғынан баран, сетерелек бұлас органын үләхетін бұхытынан қолу бұран мені еттіқ бұна. Әйте Серафим Иванов туынан бігел бақты кәп сәйбіп бітсеп, онына кене бәйті кәлім анына үләға лабыт кен, өтін үләретін туынан кәп сәйбітер әрі местолық уақыт кен. Әйтені чөлігір түйерер туығымы кейін, Әйте Серафим Иванов қолу бұрығыр өпті бәхендерін, жауыл бағар кене біле тіргілі қайтын тақсы бұл жоңын көмілі болдығына, бұл маңық, Өй санабу күллу тұғар ұскул тәскіл бар бұд жоңын көмілі өр дейініндік кейі терген сөпті. Әбетер терген бағалақ ұрбайынеті кейі өйен сөпті сударысты өтіптен. Аға, түнті әпедім құрдық грант ден бар. Деді бұл президент грана бар, бігі қылабағыт грана бар. Мұна министерство өте па дела молодежі ұталар. Олар етіндік тоқтыр жоңын көмілі
те социальные направленности была, я хайскалах, у ларго грант биреллер. Оно было на руку советской художественной лечебной трудовой профилактории Ямара, это ЛТП. Он, ну, когда эти дни на роде, то там, кем, кей, ари, то, а я кета, холвора, чинна, ленха, гаджан, хаян, тонн, хазан, элье, хуатлер был. А так, где, ол реабилитационный, то, что риен, гента, это фантазия. Эти дни на хандане, когулятлерден, ол, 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 Оно на хане не якеле хендина на тахтатар кудук, иретутан тохтура лахатамат. Чети мин бем ханаметин. Сэп махтал ренкер биккераха. Че у сене тинник джонга крджик отчона че букера чуте трем кудук кемлехер нада дуди нити вескен тахсар. Сэп и тинер тихпитин не блигин джон серге ханатен бихикус и пупит, анон бу и тиге керен хехон тенкеп стивитин и тите махалгах. Потона ханал бите милле салрун крешлер бите. Махалста. Ольга, я думаю, что ну, человек сам должен выбраться отсюда, оттуда, лабра, а не надеяться на помощь лабра. Он нука на гаратахана, таки хейбе, это хайр блади, он нука лаваталар хайр. Ольга, я думаю, нет, не надо, думаю. А то хобра билет албака, то не ляга уля либаран барандар алгас, албаннан кебис бюттюган нергереми я хобра. А то нука, конечно, хэб, он тон хобра, ки кемлехатир ол кентин химбир тоттере онук то хабарар булхана там уже нет булади кемлехан болотун айык бу дит бәү жаным булга тиреш химбир а кайда бетин нутун пайдашу ко хая хаджанду кайдахту билет биде дуатырдан дуатырдан ду или аймактарын булан хаян кепседен көрөнүн туура финансирование бар булуктак бул правительство тын общественность кемлехин Надо было один. Это джейлерин был рекахаб. Халабура. Посольство интересен, тугора рекахаб. Миханава, эти истинсилерин, халур, хайохтеревары. Инник, халур, рахан тюгеннега, халур, именно на торгу, как мы хотели надо халур. Тох парня, как мы хотели надо было. Как мы хотели надо Кихи, тон, кихи ден, тох, пладе, социальное существо,
Оно химбир в целях выживания, кигивеевит, и химбир кумилихох тахтяны. Вот он был хадер кигивеевит, он тут тахтяны, кумилихом бара кигивеевит, кумилихом надо было это, бара была она. Вот он джинен, это гадло тахтяны, поддержка лахтах, химбир бабло тахтях, он меня петер была я. Он лихом тон кумилихор кигивеевит, кумилихор. Джоннору гартакан бирсен эттакан бу джоннорун келеппи джоннор. Юксун болна бужгина агылман энди бет хырттын дир джоннор балдар. Юкса аңары ондук болар. Бу эбекте келеппи кырды бу джоннор итинди жалдар. Онда тетебинди белер багалан жалдар тиндик. Отчоно лата кырдык аймактарын кытты үле барыктак бу батакты чту. Тоннук бол бу кемле. Статан турдан ди ити ник токка түгөнгө аймактар кемле жок тактар. Жекерген. Би көтөрөбүттер. Тухтарин, аймахтара, чугасай махтара, чан, аймахтара, кумлер кихтахтар, никидж денарга. Государство было тугатым молоде, бу приютер никак было ногане комесло, комесбеттер. Хамель багулетин бу аймахан урухтах. Вот, отчего лата туге аймахтахи бут мультебитчен. Тби кисетте ещё, вот би халарон додо хагаяк бут би кумлер кихтах бутидде. Оно было на, это не медию канада было, бу кадда кумлер бути бу барыны питеде бу профилактика хәрәти үлетендә канада дир. Ул тоскулда гары үлети бу батак бу социаль сеттернән бу кинеттүнән әлбәттә мәсьәләне тоды кана бу бие булны кинене күрә үтә хәкә кинетә бу бидинге ханга таһым тагысты да. Әбетер әбетер оты улы кан аргы тустырдан кине булдар әбетер бе комедия төрә рохтаһам гурдык мөмкин дөк менә. Бу тора алган мәте үгүстәре дигән. Үгүстәре. Бу кине сүрүн сыйла соруга бу норокка тийди болду. Бар проблема көддүрөн, уну кадды интен таккан көддүрүк так болду. Син ити темаларга эл бакыны уулдар болду, шуй ба болду деген мен багасына. Бу мен көрөчү хурьере ити бит атакты итеген итинне бурдак кени метелдер. Ол болун деп да. Ол ми бар билден турат. Аллахка беле мехук болу ити би Аллахка рахаттан хатан тура бакка ити аргыкту билден туран бар. Он эти эти ускульптурские художественные экскурсии, эти какие-то олохот тонюхтен барбатар. Бихини аналлар хорошкинлер, бихи буланы улалигит, якогенде. Халтайга. Бихи буланы конгул би тух кимтен тутулга хопутен. А ты турчун улалиги жатян ийн аналлар тухама. И ты ян тухчен, это было на мысли такая педагогика во. Оно было на, бо того на слабый тюрик, который начал на это, бо это на педагогика, где на хайдан блин, то есть по предмету, ну науку докупил лежер. Это не хотя бы идти варить все, блин, это не вихар, он идти не багар туара хана билли гандо. Из тебя идти окей хана? Алло. Алло. Идти окей хана? Идти окей хана. Здорово, с тебя санал. А, ну бо, тухтен, это орех. Он тох вопрос берег у духоти. Коро, ого, начальник класса, на того ты, они кого-то и не турочку Канада Йемените, это эре. Коро, ону, коро, даттен, куту сурюн, когда он тюстен еви курдук. И ты тура, они кого-то, юряган, коро, кластерга, келлерия Канада, вахлахтен, току иду. Цеп. Махтал ренкел бикраха санагын листибиккер. Эти эн теме алган. Ага, это болно билигин үйрөтөр педагогика колу Надежда Константиновская лайын тете европейский стандартны курдук барар болду. Бияк эм бир тоогары ментальный стах болду хакаларга. Ол эм болот этно педагогика деп. Огону атынды үйрөтөнгө ол Крупская курдеп битин курдук. Тоогары банды токта дете. Бурда Шовоскот эм бар сахат эн шубат үйрөтө ролу дете. Этин не эти берелер? Эти хүрүн токтан. Бу эрки кайда болот дагы
кыыс оогайдах болуктаах эдин итеэтна педагогика нималара итеэлбахта баар итеэт бутулу эче холуура мен бу аспедер бүлөргө бехе бүлөр ходен хелигер бара хартта онна этна педагогика республика музей бар республика тараа отох музей болу онна мандык билетерге лык кихи төрөгөттен сөйүс күлөгөттен итиллен таксарын баратын мандык кериен таксагын онна биле холуура ол айылганы кетти кихи онна айылга ден үлө Чечумнан кебистим, төт кайысканын үлөлөлөрү эмесе. Итинни курдук олата огону эрдеттен серге тоомга кене кехи быхытынан биле атагар чинник теренеригер теректак болар көрбөр тектак биткени дүбүл барды олата. Бир кайыска. Бир кайыска. Онда бу жекерген, толору жекеренге улатыктак ого. Онда үшөй мандык нучилеттак атмосфералах. Наха мандык атагастан макка, Улганник могли бы кетили бы кем он. Оларе это ахтабакка. Да, оларе это ахтабакка. Кетти на. Эти. Хебгер. Он их идилен так хихтах. Он на холобра таптал. Вот тут уйли идилен так хихтах еще. Ага, и я кинир. Оча инник тоха идилен так хуй того. Во Аллах грахтан чепчики ты гахар. Эти докастан тор. Холобра ти. Хоготахие мандик Истебит санаган этен кебис бахалысты истебит аха. Аааа, те. Кулгур те, уру тоғам ле, лоғам тұрынным ле тәлләр теге, бүлі оғыз состарымын хаянна. Сөп. Аха. Саңдар миса? Оғыз тұқы болуын, тұқ болуын бата оғыз тұқы. Апта білген балағына, ана оғамын ақтыңдарын өзі, Уже дело было где, бурый. А, он еще только не ведь. Сэпа, ха, махтал один кабикер. Я у сенан кухнен тю, мган этен тахян урети сиходин тарин тюхеп тахтин. Атон этна педагогика именно итинне бар болен хепни нетер, кине болна бо европейская педагогика тен урати та бухака этна педагогика та бу чанчик Это хайдени били их тахтинетер, это не педагогика, когда был на бихика, редак, когда барону били на тора тахтинет. Олиен был на букухаган, манор, да хуне, это мы хайдени били ему. Олиен он дагон баплатит. Это мне бихира, это бихира, это успекке. Он хебинен, бу ортотун булан тухтухана, денетер. Мария Дмитриевна, бихигите, Мария Дмитриевна, там лека сепи пити холобра. Эти ник ускул тескил хюджер джон, чаханнад хыртанар, бу кин до коротарга болун, бу бихиджу куске бетер до болун. Хыртахтарына кенелер джигинен, каз, эти ник хюджер джон, имею бу бихиги, тергал ол ник хюджер джон, бураптар имею кемчулилер бу батахта. Ол кенелер гырыны, хаддах гырыны, Кечего хеджалары билбейт. Суммака тарамака хеджаны холбура. Ого дагыны көрөн ити куханы береден сөп. Ити ме бурабу кемчилэхэн бу бадахтай. Баса нехан атын стекхар онтон иделэх джин саланыр гэти яхты. Тамин ме кемчилэхэн бар. Хаддаре отон. Холбура мин итини көрөйк бин бағар баппын ден. Итин хэп лахас бидди кэн. Конечно. Бу аптуусы кирин оларын көрө он. Бу ол кирэлдер хыт хымар бау ото. Аптуус качтын төлөөвэттер. Онны жызда камбараллар. Аспыкэ ме ватсап катарға мүтэ. Онны хыллах алар олдо. Каддара мүтю аталлар. Это не минкори хунда варба пин, оголорым кори хтарда варба хумони. Оло не мити кем чиле хам болар. Марин трене я хнагар чехать давай. Кроме да баре день курдук. Это не хиджаннар, это он ну ол ирундар хаталлар, это сатах манда хиндин. Он ну конечно бар, кем я хада ол кем до кори гор ол чуе бог, тем более бихи кор оголор бутувар хангай улатан ир оголор бутур он ну курдурек тем бар бар тут пиогол нади. Оли хин эти эти людяну кота эти контингенты которые лирге, бо кибрапун было мощная то закон надо ден инициатива килер бите, лин ол ну закон, закон эти проега, а мы голлахджер то Именно
социализация үттінен фокон надо ден. Ихеке бұл сахасер ине. Ол фокон білген мұғылла хэджар тоқ үле бара тұраш. Именно итіндік көсті ағаятын ден, оқ болын ден, ондық үлелер жөні күтті қайдақ. Ол сокон оқы кердіғаны тоқ олар ең олар ең? Тоқ үлетін ұтақта ағай ден. Сокон қолы бұра ол оқы кердіген ер тоқ олар ең болуғай? Тон уже тоқ қандық тірілді, қандық тоқ ден координирующий тірілді орган ден бар болар. Ол кені болағына еті тұханнақ тірілді күтті органнары күтті үлілігін. Бұ жану кенілер қалқаларын дұ, кенілер нағдаларын дұ өттінен үлігіттен бұ жануыру жөлі лоққа күттіндірір күні үлілігі әқті әқтір. Әчас қиямың ұғылар бұл айды? Қынтәте студия ұлырар әті олаттар, Давид оны жүрі әтәлдерінен, еті үлігі бара ғана ден өме үддәқ ұлығыс нағдалақ, именно күра оға дәқтен еті үлігі нағды. Мен хана бар еме, мен бәйім, тұз бәйім хана бар. Күрі әрдәқтәріптен бұл бандық олық, бандық ғыджағын тұққа тірердерін көрдірін, онына кенер тұқ абағы көрінлер, бейім бандық болықпын бағалбаппын дейін күрі әрдәқтәріптен білдәқтәрін ада дейсін бұл. Құшығына кеткендер оғыр дәқтәріптен ұжы бұл бандық олынан барар, мен қата болы бат, мен атын үші олынан барақтақын дейін әрдәттен сығылдыра, ғадачылыра тоқтарымдыққа барын. Сәп, әчі дарог дұғым үдеңін акцияны көпсәйбіп бітті. Құлору онына әтінің құмайық әйін күрдік бұ кәлбет жонтын үшігі көні солғып дене мәтті жетшілер олық ағайық бірғыңға тәңі әлдерден бұл бұта. Әчі түміктеріме балылар, оны білін көрі әтші көпсәйін көніттен керек бітірі, істәбет әфірге тағарды бұт өте өкенен. Улухан кыхганы тарийен көддір олар отынан еңқы улухан барға мақтап. Бұ маңның кыхалғаға көрі-көрі көрбәтағы болар таңнарығы тәнне. Оның қаз биде кейі бұ сақабы сірі хайдарын туғы бар, хақабы жоның туғы бар. Бұ маңна күттіқтақ яғни бұн. Оны бұ білген бұ беріне белі әй көрі олар, оны істі олар жоңнар. Дойды бұт туғығар, сақабы сірін туғығар бары күғалар жонда бұ беріне көрелер оларына. Бұ беріге күтті бұт жоннар, тәрібі жоннар, әйеқа бары күтігер алғыста мақтал болды. Оны енгідің наманның түмшілақ болу қанген баға ғанағыздың әтектің бары күт. Аха, отын бәрін етінікке туғамесі ғынақынды? Атын, әпшесіне түмшіге Қорыққа, күшіңгі астыноққа күна кейі көрі. Білін түмінен, қалдан түмінен кесті бұл батақ кейі астыноққа кейінден ғатан қылылақ болды дейді. Қолыры, хүттір ғымандары бар, оғылағы күтталла, оның жи ұлыған проблемы бұл обществаның. Бары көмілі әтіктінер қылды бұл ұлыған қылға. Сәп, мақтаны бұд. Бұ Марина Дмитриевна ме әрдәттен ғарбытын күрдік дарогақ дому ден бұ кейі бір абығыр болмұшынай ұсқыл тескіпсіл жаржонға анан акция тәрібіте қағысты сала болла. Бұ маңын ұттан кәлбет жонну күттеке әрдәптерін күрдік психологтар дағаны, етеннік чөлігір түйірір кейін үліхеттер дағаны кәлін көпсетен үләннен дағаны бар қолыбыра ол ұстыны білген көрін ағыққа. Здравствуйте! Хочу поблагодарить полномочену по правам человека Сардану Михайловну за содействие получению материальной помощи попавшим в трудную жизненную ситуацию. Конкретно я освободился с мест лишения свободы. У меня не было денег в кармане. Вообще не одеться, ничего, вообще даже поесть ничего не было. И тут пошел в социальную службу, там сказали, что таким, как я, социальная помощь не предусмотрена. А потом пошел я по правам человека с Сардане Михайловне.
она посодействовала, и нам начали выделять коды на социальную помощь. Большое спасибо Садане Михайловне. Билен турар, истергету устук, олар әрі кейхи бүрехар окурды, холовыра тергадылы олық очуруттан этеннік көмеғы терағырен салғы бұ үшігай көне солғы турынары отты билен түрі үші. Олар әрі Мария Дмитриевна, Севеска варгын дей? Варгын аға. Аға, Мария Дмитриевна, кенелер, бұ кейхе, холовыра че хаңыр бұт кейхе, білеген кене қайдаға оны ты кенек үтті біл сағытта? Ити хангарбут кине ката бицбепит кенники келех джубута ити кенниттен оно кемено лым махтанан келех джубута. Ол кенниттен кенники хох те акция келени мети не биете тулданан туран индик суритар бута махтанан. Он не ти кине биете не ме билер джонно не ме индик госполамут джоннор кемено надир джонноро ити кихина алех джубута. Яхакам мелестилер ден, он неганан мин эме бу жону агалым ден Сырдана Михайловна кирен эме неккет көмөнү улан барбыттара. Оп сайынан эти эпикке курдук жык тигиндик каратык бүдүрүен бу сыха халты хамсандан бу неккет барбыт жонлорго көмө каян да нада. Кинилер итиндик караттан көмөлөн он нетиндик ите акциядылдар бутыгар көрөнүлөр бу жык бияха каханаллар э. Ужаннар баяла халбах кихекелен уйлы гаанын уйталлар ген. Син көрөлдөрө болу, син истерген ханыдлара болу, истерген кэшлердөрө болу. Ити акцин тақпытая уже постоянны келер жаннар баалар. Онна ханағыры хен улар ер болуқ тақти ханыбы, мен эрэлэ ханыбы менник. Син бир бағар бұғырыда табылдықтара хуға, бағар қас икки сеген хуға көрүш сылынан күджік көбіс маннык бүтюхіпін бұл. Көмелі ұлығыппын дейіп жондар еме бар бұл оқтырын сөп, оғырды қолыбыра бұйыл бір кейі оғырды келен маңар бұта, мүкесіп бетім мені акцияға, но үнде дейбіте мен бұл маңның оларын бүті үйіппін өксенен ұлайдым, маңа үшейіп бұлға көндің өппін нада дейбіте. Оғырды жондар бұлғалар. Оның үнді көмелі хөр, бұл бүтім Қолтата хүдда ұлыған, еті общественный территорда, еті үш түмсію, еті социальный ориентированный реабилитационный центр тәрекі алмаз, линия жизни үлелері, кейі кәрінер үлелерін сұнатын қайдақтаны көйін сұналыр құқық үлелері хүдда ғалдыда ұлыған надалақ. Еті аймақтар ден демаға болғаны, әме білден тұран аймақтар онтан хүддаған Әме әрейденер болақтыра дейдіңді жонды үнді ғаймақта ақтырыттан. Оның қолығыран дейдіңдік көмеліхен бұ кейіне жүгей көні қолғы тұрдақтан түхілі ақмақтан аллара, түхілі ғабыран аллара болуы. Кенілер үн бір хүрақтырыға тұғырған бағайы ханалақ, тұғастан-астан қаджар болақтыра дейді. Оның Қанада ұндың үйті үндік білдерін бұл жаңға көмеліхен үйтіндік жан қығанара мүхенлері үйрілің. Оның әші. Білген көрөтші бар дейтілері, мен эфирге тағырық қарай, сіздебі түті өке әні. Алло. Дұраба. Дұраба, көке әні. Дәрі қанағын сіздебі. Бұл қолғы көйдігер. Хақамуға әлбәкті оларақ кәмеге болмыш тен оқ болады. Бұл білеген қораққа үткәп барады мұстағылыма, кәреткен кәректет болмыш үдөшел бәрі тұра. Оның білеген қораттан ауылы көйірігі көйін олардық бұтына, бәбіт-бәбіт өлінен олардық бұтына. Оша болмыш тен оқ болады. Оның үткәпті бүтін үйде қанады. Бұл көйірігі төндіру. Көйір Мен тілгепі сөз айыл қабыты өте қақық бұтында. Итеғатын тұнын айыл қабыты өте. Бейін ұнтана қантаңнан ұлап бұтым, қасым өйбеніне. Бейін үшені бәкі әмірете қоғыру, дұрдығынды қорақ қот, мүттім сен олған мұджан бұтын, өтчәп бұтын болмыш күн арғынды. Сәйіп мақталы рейтін бекерінші, мен етеге кәлін Дойдуларыгар төнінден кәлімілерін күрді кетке бар бұлықтақ. Білген ете бір емелікті ғын әрінің әрістен бұл маңдық акциялар әме ете көжісті әқтерін күрдірін білген намулу ғығар екі кейіне дойдуларыгар төнінден әрбеттер. Намулу ғын жағылтата бұл кейі бірабын болуымы үшін лағын күтті.
Онон биеха скайпына Мария Семеновна Игнатьева. Тақсыр намылуғын бағылығын социальных айысқағы сол биятшыты. Ага, Мария Семеновна, түйек әнен? Түйек әнен. Ага, әте, кейі... Ихиллер, шөбәт ихиллер, Мария Семеновна. Ага, екі кейін өтенінер бекіт, бейді үлақтар кетін. Олады олыз жағалтытын, үлетін, хим бир өттін, түмігі дейін әтек қанады, онын білген кейінлер қайдақтырай. Білсі үлеті барар дәнне. Те телевидение курдук боюсь они те путь к дому где мне акция бир мне очередной акции готовлю вот так сардана Михайловна Гурьева в коллегах не та акция готовлю им хибле бит он на те камнерге от кигар те телевидение курдук ике кусчан идер огдар балахтар где идер кургуттар те ускул тескин хаджар до куске корак хаджар камнерге тебе хендер то миллион турар хулуз жахта тегер миллион биттере хулуз жахта тонна лохтап нехлектега тахсан Білігі бар бұта. Білігін бұл атын бұл кіргіттер бұтын онны тұтта, онны тұтта, тұтан, бұлан, ағылтан, олырған нәхелектерігер, деревінергер елжіп бет. Нұтта онны лоқтақ нәхелектің күтәрі, ұлыз жағдатын күтәрі, тәлбәқті күлілі әмет, мұннақтар ең бұға болды, кәпсетейлер ең бұға кетілдіңді. Білігін отта бұл кіргіттер бұт, әдер жан болақтыра дейді, әтергілі хүббеттелерін рағыс бұтығы жастыр. Анын ото билигин катахин беттах келен күнәгыл оқот өннен әрәлдер дейік бітін бағарабыд. Бейік күспіт бәйтін түрәбі дөйтігір нәхелергер иетін жонын серкәтін кітар оларар. Бағына қайысты батығар шүй байдық. Тебілі шүйі ететінен жарықтақ болан, шүйі ететігір ететін қайысты батығар үлелі әхіл жар. Антон ikkis kısput bollağına miyetin mühülegar dönünen baran bu bilgin anton Allah kamutunan iyete gırtiyer bolan dokuzkay korakka iyeteten kürügen adiyek kurduk bolan bilgin de yetin kören miyel tonun jar kongostan jek bütün du bilgin dokuzkay korakka keyen itikirdik olarar. Könü solga var bilen dekka hep uladi? Könü solga Туран әрелдерден әтек кәріңіне ақпет. Маннаты бүгін әтек әпсетігі әтелебден курдук аймақтар. Оруларын халықан әбіткен әте біт, оныттан білік қыра чөкі бөхөлек болан бәйбәлер бүсігілер бүйгі өремі тоғылыра табарыстыра білі үлді олырыр жонлары хәргелері болақтыра. Оны дәр емінен бәйті әмі тұспа ұйылға сере болдағы. Чуң пұралар, ос күялар, атын әйгеға, бәйлен әйгелігер кейірен айқалын алтыған, жонларын күтірі кәпшеттіген, үшеттіген, еті көнер болға, еті тұғалаға қайбет, оны жарып. Олық үлінен жарыпты. Қанада, ген түмікке кілебет, әтергер ұлты әдер жон түргеннек көніқтәқтір, оны түргеннек әді наға бұртутел екенлері болдағы дей. Оның кендер әте бұхырыға бұхырты кіргіттар біт әдер чығыстын, кейлендер түнді көтібе әлділіттарын, әтенге қадарығынан бары үлісті қайын көніқ олға тағарықпа хөп әбіт тұлген, анық хөп. Сөйіп, бияқы күрөтші бар дейтілер, эфирге тағарыққа рәсті бі Сүйіхіға құбылығыр, ұнақ кәреті болыр. Арғылы-арғылы жетер кәлер, онтан қарта хүнден мұта болан баран, әмі арғылы барар, ұлыса ағыджар, онтан әмі жетер тәуілер. Арғылыр кейден сүйіхі кәреті болыр. Оны тұқтет әуінен, бір әмші тәтен тұрардақ. Бір кейі, әй құлабыра бұл мен, туыра кейіне арғытынан тәттақтына, бір көліңе инневер кәнневері рағырыр. Онтон дой ұратны аймақтың арғытынан тәттіқтіне екке көліңе инневер кәнневері рағырыр. Онтон бізге тұрағы күтінен тәттіқтіне үс көліңе инневер кәнневері рағырыр. Бүтіндік бір жағыз әтін тұрардақ. Оның чуға жаңғытың арғыларын әмтәдін, оның арғыттар ойда сүйі кәреті болыр, иәрке. Өтші әте етігі аймақтарға қаддақ күмілі өбіті еді, аны өйеті қақсан кәлікті әрбітті. Әмтәтін ден әтер дөбен болдыға дейді. Бігі дағыны әтергелі ол аймақ болдыққа әмтәтектері ба болуды. Хим бір қылылы бат. Оны бұл қаддақ күмілі өбіті әкбітті, әтші бігі аймақ жоңға. Бұл әмтәтігін еттен өйебіл бар болықты. Аргем тәбітін кенеттен? Да, оны оланы кенене өйен, өйін санатын күндерін, қайғанду, тұғыры жарықтан. Бұл қайған премьер болан. Қолығыр. Қолығыр болан, өйен ұрттаққына күнір ұлға тұруын әп. Сөп, мақтал көрәтші бітер, ең кәлің ғанауын лісті біккер. Жәрі, әтек қыра?
Ага, мин болан эти икки кыргыттарга эби этиякын багарабын бегиде акцияны тарбытыгар эти кыргыттар келеннер. Сразу девитер барабыт тен хибрес бетахтыры. Элбэх кепсети билейхин өрхи жаллары бол анализ тұттаран, хылгы баран, жынгыттык кепсетен, психологтар кепсетеннер. Кастаданы төхтүрүен туран кепсетендер. Чөө билеңдерін ұлбыттыра. Оны эти эпикадалы эти эдер боланнар, өссін аха дилиндік баралик боланнар, өссін сибәстері, дондырын күтті хибәстері өссі чин болан, итекіндер, хөбілігенлер бараннар, жедерге төңден хүджалдар. Иннегенін эти туақтен етіяқтын барығын, эти иннек жоңға ол түріп, дәр жаймақтарға дағаны психолог үлеті хүбді хулыған туқтақ, жайғылақ. Әлбақтық психолог күтті кәсіпияқтарын нады. Ол бүдірі бүттері кейі болбаққа аймақтарын күтті әме. Барды де тоққа кейі психологиядығы үрдан оқсуылақ. Бұл бүтті олар жанныра, оғылыра, кергеттіре, елері ағылыра, үрдәқ барын страдайдылар болды әде. Мария Семеновна, ұлыс бір істебетелі бүгін манна ән ауытық боларын бұғытынан дек қаду. Эти биркөрөчү темерен келен этте де колу бурун эхилек тыгыриттен коркка тийем мунан тенен итинник ускул тескил бараллар төрөбү дуйдулары төннөн лелилерин сети хакка денетер. Кыржык билигин элбах кихи улустартын баалары диен мелжак болбатак эн улус жахалта тыгыр лелир кихи быхытын көрдөк кана улус жахалталары үсэни хадүл лехтехтер итинник түгенгнерге. Билден турар итинне хоготоп ги улус жахалтата улус жахалтата Кайрулетен баратын межведомственная комиссия дек кабарышты дек аткан. Олебетер манна хаңардас жалтары бол бакка общественный күскелекте үрәхтәлектәләре управленияда, социальный харалты управленияда, онна ите общественный формированиялар бетенде жақталдар хебеттері, ағалар хүбәләре, итенде вопростарға наха бары бір үлі атақпетнәрі қалдар вопрос. Оны ите білігінде хамы хәпкәтілеті психологтар көмелері наха улақан, білігін ите улыстарға бігі қолы білін намытығар психологическай көме кигіне ден бар. Онлы бігі саха жоны бәбіл менталитет бетінен неген наха улақанды проблема бұтың нен кәпсі іпсі бар ба жан болақ бетті. Олғынан баран, кәнікі кәміне жон жерге психологическай кейін көме түгер наха надер болан әрелдер. Ите наха чүгай. Полиген ите психологтар бұт наха улақан көмелі ақтыр, онан бары бейбөлі атақ бет, ите үлі хин кылдын сөпті ағын көрі біт. Аға чөй мақтал сөп, жәрі оны көрі өтші сөкірі әрерден болды, эфирге тақырық қара. Үті өке әнен? Алу. Дұраба. Дұраба. Жәрі ғанағын істеққа. Мен бей ба просто ақын кен, ағыр дағат екі сәті бетді бары туары кен, арарығы дер кен, әрі туары кен, бұрыз дұрхан дер, әді бомшта чақтығы. Мен бей ба просто бер еқтен барым бұл алықтығы, оны туасы бұл теманы істәршілігі. Бейіріме мұсулман бомшу кеме мәй қанныме көріп біті дұр. Мен ғана бар бұқ болу. Тоғы де, кенелер итағалдары күстіғ, итағалдары бір. Бейі, мен сана бар де сақалар, бейі итағал біт, сәттің қайттан бар қыздар. Олі хен инлікі тие біт. Мақтал. Сәп, мақтал. Дәрі тоғы тие бар енне. Атын омуқтар қолы бұрдарынылық бұтын сөп көйде? Ұсқұл тәскірі жәнеті итағалеттен тұтылға ұқ. Бұл болында бияқа бар, мұсулман ұғы болу ол кәдім мән ұнырады үділерге балды болды. Еті қандық бар, омуққа бар. Ол мұсулман кейі бұл бат, хақа итағалда кейі бұл баттен ұнық ұқ. Кемеқа да гарантия ұқ болды. Кемеқа да мәкте ұқ. Кем бар ұнық түбейеніп, кем бар ұнық хыстынып. Өлеген болында бұл әп көтер, итағалда хайындар еққына, сиер төметін хайындар еққынады. Ол кінім бұл Хақа итағалды әттіңі қайды әжірттен мұнды көсі таққаден әмей қаддары орын оқтындық бұл. Олтан итағалды түйір әмей тұқ бар, әмінді сұйға көстілер бағындыр. Олар өйі бұлчыттар бұтты ға таққан баранды байын айдарын тұғынан, оттарын тұғынан аталдар. Арғынан аталдар. Итін тәң қалынар бұл әді барады. Олар өте ішілерген арғынан аталдар бұл ақын қанды тоқ әскелі ақ бұл оқыны. Итеттің көрі қана, итағалды түйір. Түхе даған бұл итағалы, хақатағалы арақ сағыздар дейділерінде хақатағалы хүнне бейрі. Олақан ұраты тұқы. Бары тағалырға бейірден күрдік әді біл бар, дебілі. Бәң бәғір тағай әрінден. Апсошологический ценности дем бар. Ол бары та бейір, итағалыттан тұтылуға ұқ. Бұл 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 бұ
Отон холубра итинне болумучалахтар багар тох эре этердеха полуряри. Чети ити кихи куречи, ити куречи ити багар кеттехан курду болуда. Кеддик бу улу Москвага да атын кин куракка хиджан Кавказ омук хиджарын ду ити ханна омуктар хиджалларын курараха агаях болуды. Багар кенлер күсеттюлерінден кихилерін идже варандой дуларыгар көрелдер селер болу. Онлук бол окпутын сөпте бихиги. Эти таздой дуга, таз кораттар гахеджар, видуэллахтар бутын, күз бетінен ағалар, бағар батаған өддіне. Вот он нүкен бір қойтты деме қаачықтақ бұл әдеп, кінен баран. Марина Тревна, аян, инях, сақаты негенден, мен бір дой дулағым, хыджы хоқтақ, маннық тен ағалық бутын сөпті. Тұн мағарын епетім күрдік, күз әттінен сөйен ағалбаққыт. Ол қылымыр ол мысалайдер күз бағарбат, өмінді келен бағарбат ден, ол бейхі тоқтан аты қоқ, күттіңман, рохман ден дәжі едетті ғаде. Күз әттінен қайда тұкен ағылыр күл қоқ арай ол аймақтара қылымыр оғылырын күз әттінен ағылықтырын сөп, аймақ. Аймақ ағылын сөп. Кенілер бейгі түрәбіттірі дұ, елер ағылыра дұ, бәлірі қары күстерінен ұландар, тұтан ағыландар. Жетігер олып доқтырын сөп, оны дағаны қолыбыра. Ол кейі бұл мейген мен бірақпын бұстылар де кенеме тоқтан сөп, тұллын сөп, бұл мейген қарық үстерінен ағылылар, дебір олып қайтылар, мен бұл соғудын жақтын бағарадым дейін. Сөп. Мария Дмитриевна, Мария Семеновна, бүгін береге күтті бүкіті ел мақтаны бұд. Беребі түміктеніне, еурей, онына адабет, әйқеме мақтал. Бүгін кәлін ғана атастыс бүкітігір, көрәтшілер бетігер еме барғытыр көқті-өқті күттіңіз бұғырдық сүті күхалғаға күттіс бүкітігір мақтаны бұд. Оттан бүгінгі кәпсіте түмегер мен бер бейметтіқпіні Онын итағал бит, беге бейбіт күс бүтілер. Марғам, көрсе қадері. Мақтал.